Ja tere siis kõigile, kes olete siia poe nurka tulnud kuulama ja kõigile, kes olete seal riiulite vahel, kuulete seal ka meid ja kõigile, kes on internetis ja meid pärast või kohe praegu kuulavad, et mina olen kirjastaja Epp Petrone ja mul on hea meel siin tervitada rahvusvahelist meest, kes on elanud erinevatel kontinentidel ja siis oma sellest 5-aastasest Malaisia elust on ilmunud minu Malaisia. Kristo, tere tulemast. Nii on, et väga meeldiv sinuga teha tutvuda. Ja meile nägime ka hommikupoole kirjastuses Tartus ja siis ma vahepeal olin natuke aega asotsiaalne, hirdusin maailmast ja jõudsin täpselt läbi lugeda, jõudsin viimase leheküljeni ja ma võtan tegelikult, ma tegin seekord lausa spikri, kuhu ma panin küsimused ka kirja. Et sul on vist ainult inimene Eesti, kes on seda päriselt läbi lugenud. Päriselt ka, andad sealt ja toimetaja luges ka, ma arvan, ja võib-olla sa ise lugesid. Ma ise lugesin, jah, öeldakse, et autorid loevad ju kõige rohkem, et sa oled iga sõna kolm korda. Väga vabandan. Ma olen küll ainult inimene spikker ikka, mõtlesin, et ükskord elust teen küsimused valmis. No siis tahabki kontsessioon. No ikka ei võtnud kaasa nüüd. Jätsin. Aga mis ikka? Ma tavaliselt räägin ka vabalt ja ma tegelikult mäletan peast, nagu see on see maailmas see spikri tegemine, see on see, et kui sa spikri valmis teed, sa peaks seda pärast kasutama. Ma ei mäleta, et koolis oli nii enne. Ja ma ütlen seda väga hästi. Ja see, mis, seal olid sellised küsimused ja mõtted ja mis on minu üldine mulje sellest raamatust, on see, et see on nagu mingis kontekstis võib öelda, et see on selline õpitundide raamat. Et siin on mitu lausa välja sõnastatud õpitundi. Et peale selle on ta nüüd raamat, mis tutvustab Kuala Lumpurit või Malaisiat, aga see on sellised üldinimlikud õpitundid. Kõige esimene, mis ei olnud päris niimoodi sõnastatud, aga mis hakkas nagu välja sealt filtreeruma, oli see, et kuigi sul on soe koht olemas ilmas, tasub vahel võtta ette ja hüpata kusagile pea ees tundmatus kohas vette. See on vist üks sinu õpitund, mis ei ole sellist kunagi ka alt vedanud, et see on sulle alati õigeks osutunud. Sellega on nii, et igaühel oma, eks. Ma usun, et kõigile seda soovitada ei saaks. Aga tõepoolest sul on õigus, et ma ei ole ise tegelikult selles võtmes öelnud, aga tõepoolest. Seda aastal 2008, kus see sinu lugu algas, eks ole? 2011. Ja siin on minust 2008 kuskil sees, sest et ma jah, et 2008. aastal lõpetasid Tallinna ülikooli, see pole lõpetaja, aga maailmanetist majandust õppisid sa seal või? Sotsioloogiat. Soo, no võt siis. Ja olid suures ettevõttes soojal kohal. Ja siin koha peal võikski olla punkt ja ongi kõik väga hästi, või siis 3 punkti ja aina paremaks läheb, on ju. Aga sina selle asemel hakkasid tundma, et tahaks nagu kusagile, nagu kratsis kusagile kaugemale ja kusagile külma vette, kuigi selles mõttes midagi eksootilisse sooja õhku. Ja sa tegid selle teoks. Ma tundus, et ma ei saa, et kuidagi elu oli kuidagi nii lihtsalt kõik ette andnud, et kus ma tõesti 25-selt on siis elu tehtud. Et järgmised 50 aastat käin tööl, mis iganes, kas sooja koha või mitte ja siis nii ongi. Ja ma mõtlesin, et ei, et elu peab ikka midagi muud välja pakkuda. Ja kuivõrd Eestis mulle tundus, et kõik oli nii tuttav ja loogiline, siis ma otsisin mingit sellist suuremat väljakutset, et ennast proovile panna. Ja tegelikult sa tegid seda sama asja mitu korda. Üks Malaisia, aga pärast Malaisiat tulid teised kohad. Ja et sa pole vist kunagi alt läinud selle tundmatust kohas ette hüppamise pole.
eks ikka on olnud selliseid raskemaid aegu ka, aga ma kujutan ette, et isegi koju jäädes on seesama, et kõigil käib see natuke nagu üles-alla. Aga ja nagu ikka, et kui sa kolid kuskile uude kohta, näiteks kas või, ma ei tea, Tallinnast Tartusse, et siis tegelikult mõnes mõttes see õlustab ikkagi nullist oma sellist võrgustiku ülesehitamist, sõprade ringi kõike, et ega alati ei ole meelakkumine olnud, aga selles mõttes mul on õigus jah, et ma ei ole selles elustiilis olnud pelganud ja siiamaani ka seda. Tuletan meelde, mis ma veel üldse pikrisin, et õpitunnid panin kirja märksõna ISEC, mis mina ka mäletan, kui ma olin tudeng, et siis ikka räägiti sellest, et tasub ISEC-i minna, siis seal tuleb rahvusvaheline võrgustik. Mina küll ei läinud, tekkis niisamagi igasugust võrgustikku siin ja seal, aga kas see on üks nendest nippidest ja õpitunnidest, kui ma arvan, et see oli kindlasti üks ajenditest, et kuivõrd ISEC-il on kaks sellist haru põhimõtteliselt, et üks on selline juhtimiskogemus noorele inimesele oma koduriigis ja hiljem siis tegelikult on maailma alla minemaks neid kõiki õpitud ja kogetud praktikaid siis teostama kuskil mujal. Ja siis kuivõrd ma olin näinud neid inimesi üle maailma, kes Indiast, kes Brasiiliast, kes mujalt oli Eestisse tulnud ja kuidas nad tegelikult selles endale täiesti võõras keskkonnas ikkagi, kes kiiremini, kes aeglasemini väga kiiresti kohanesid ja nautisid seda erinevust, siis nagu tekkis kihvatas, et ma tahan ka midagi sarnast kogeda. Kas ISEC on praegu olemas samamoodi mõttele, et kes ja kas see on avatud absoluutselt kõigile tudengitele, et seal ei pea olema majandustudeng? See ka ei olnud majandustudeng. Ei olnud tõesti, kuigi hiljem olin, aga jah, see selleks, et ISEC kasutati tõepoolest majandustudengitele, aga see oli 50-ndatel, et aeg on edasi läinud ja tegelikult nüüd on tõepoolest avatud kõigile. Seal on küll mingi vanusepiir, et ma ei tea, kas on 30 või midagi tavalist, et päris eluaeg ei lasta liituda, aga jah, kaks kriteeriumit, et üks on vanus ja teine on ülikoolis kuskil lähedal. Üks õpitund on meeles mul veel see, et kohvri pakkimine, kui ongi käes see aeg, et sa hakkad kolima kaugele maale ja sinul on seda aega päris palju elus ette tulnud. Mis sa siis oskad jagada? Sest seal oli midagi raamatus öeldud, aga ütle seda värskelt oma sõnadega, sest see on ka tegelikult öeldud selles Malaisias kolimise hetkes. Nüüdseks sa oled kolinud Austraalias elanud, Brasiilias elanud ja nüüd elad Keenias. Jah, et on olnud üsnagi palju sellist kontinentide vahelist kohvite pakkimist kolimise jaoks. Mida sa soovitad siis? Üks minu eelis või kuidagi niimoodi juhtunud, et me oleme tavaliselt soovides riikides. Ehk siis selle võrra saab nagu vähem asju kaasa pakkida, et ei pea päris 4 aasta aega kaasa pakkima, et 4 aasta aega me ootavad erinevates kohvrites siin Eestis. Kuidas mul tuli praegu meelde üks liik, mida ükskord Kris Taskal soovitas, oli see, et alati tuleb kaasa pakkida mitu paari kujumispükse. See keskpäeviselt reisimise kohta. Üks paar saab ju pereks. Ma olen seda sama täheldanud, et mul on alati 2. Aga jah, et tegelikult mida rohkem käisid, seda nii-öelda targemaks saada, tegelikult igal pool on kõik olemas. Praktiliselt, mis sul vaja kaasa võtta, on sellised elementaarsed asjad või sellised kuidagi kallid asjad, eks, et mis kellelgi on, aga mõni võtab näiteks Malaisia raamatu, mõni võtab emapildi, et kuidas kellelgi, aga tegelikult kõik riided, kõik muu nagu ka hädapärast võtad kaasa, aga tegelikult enamus on ikkagi nagu vaatad sealt koha pealt midagi juurde, sellepärast tahad neid põnevaid asju pakkuda, mida siit Eestist võib-olla ei leiagi. See on siis nii-öelda lahtilaskmise kunst, mis tuleb kätte saada siis, kui kolima hakkada. Absoluutselt, ja sellepärast oli hästi tore, kui sa pakkusid mulle Priit Pajusaarega teha seda audioraamatut, et ma tean, et näiteks ma olen
terve rivi raamatuid kodus, minu raamatuid näiteks, ja ma ei saa neid kaasa võtta. Et ma tean, et ma loen neid 1-2 päevaga läbi ja siis ma tiirutan ümber maailma nendega ringi. Et siis tegelikult, kui on võimalus, siis loe või audioraamatuid. Jaa, see on väike õpitund minu poolt, miks panen ka siia õpitundidesse omalt poolt midagi, et ma olen vist viimaste paari kuu jooksul avastanud selle rahvaraamatu audioäppi näiteks ja Apollosist ei ole, võib-olla teevatasti ja siis on siin Elisa audioäpp, et ma olen nagu erinevaid proovinud ja katsetanud ja no raamatute kuulamine on tegelikult sama äge kui raamatute lugemine ja peale selle võib-olla saab ennast rohkem asju tehtud, kui sa siis samal ajal, ma ei tea, sõidad autoga jalga metsas, teed midagi käelist tegevust ja siis sina lugesid selle siis sisse oma raamatu, et see peaks kohe tulema raamatuna. Lugesin jah, 2 päeva oli sellist tihedat lugemist, et vahepeal lihtsalt vead rändama, aga iseenesest oli väga põnev kogemus ja Priit on hästi läinud. Jah, tore, nii et kellele lugemisest villand saab, hakake kuulama ja päriselt see on sama äge lugemine ja mõnes mõttes toredamgi, aga ma ütlen, ise oli teil minu spikris õpitundid. Mäletan ühte asja kindlasti veel. Tahtsa midagi öelda, kui oma ma just mõtlesin, et kui sa nii kaua, kui sa veel ajad seda spikrit oma peast taga, et siis ma ütleks veel mõned tipid, et kui ei ole just nagu selline päris kolimine kuskile teise riiki, et siis ikka võib-olla läheb suure kohviga, aga kui on lihtsalt nagu reisimine, seda enam, kui on nagu mitu riiki plaanis, et siis ma alati soovitan mitte paberit ära anda, et on vähe muret ja proovida kõik nagu mahutada vajalik sellesse käsipagasisse. Et see on just nagu üks minu suur selline õppetööd reisid. Aga jätkuks siis? Muidugi, et pesumasinad on olemas kõik asjad. Ja seda küll, jah. Eriti hästi jätkub, kui reisid sooja riiki. Aga sa oledki ilmselt, mõnes mõttes sa oled ikkagi natuke kliimapahulane vist ka. Absoluutselt, et mulle väga meeldib Eestis käia ja siin elada ja ma alati tulen vähemalt 1 kuust ka talveks, sellest minu jaoks on eksootiline. Aga jaa, et kui on vähegi võimalik päikese all on, et siis kindlasti see. Nii, aga siis üks järgmine õpitund, mis mulle meelde tuli, mis oli ka raamatus ära sõnastanud. Et ilmselt me kõik oleme vahel sellises olukorras, et mõtleme, et kas viitsime seltskonda minna, kas viitsime sinna peole minna või ei viitsi. Nii, ja siis sina oma elu kogemusest ütled, et mine ikka, sest et sa võid kohata inimest, kellest saab sinu armsaim. Et see lugu, mis teil seal juhtus, oli ju see, et kumbki teist ei viitsinud tegelikult sisimas minna, aga ikkagi otsustas, lähen ikka peole. Ja sealt sai siis alguse lugu Malaisialannaga, Mariaga või Mariga, nagu teda nimetasid. On nii? Nii on ja tegelikult ma olen seda päris tihti ka hiljem avastanud ja minu kas uuri element ei olnud, et 80% elust on lihtsalt kohal minemine. Ehk siis vahel võib nii juhtuda ja sa kunagi ei tea, kus nurga taga su eluarmastus on. Nii on. Aga ma küsin ta kohta korra, et ma ei tea, võib-olla see mulle kogemata vahele, aga see Maria, millise Malaisia esindaja ta siis oli, sest Malaisias on tegelikult malaid, hiinlannad ja indialannad, eks ole, et need on need 3 peamist rahvusrühma. Nii on ja tegelikult minu Malaisia elu keerles kõik selle Hiina kogukonna ümber. Et ma olin tööl Hiina ettevõttes esialgu ja mu kaasa oli ka Malaisia hiinlane. Meil ise armastavad alati toonitada seda, et ma olen Malaisia hiinlane, et mandrihiinlased on hoopis teine rahvas. Ja kui sa ütled lihtsalt malaislane, et siis nagu on ka selline segadus, et kes sa siis oled. Kas sina oma kogemusega teed ka vahet, kui sa näed inimeste näojooni näiteks, et kas ta on, kust Hiinast ta pärit on või on ta Malaisia hiinlane?
nagu põhimõtteliselt nad ei ole ju kõik päris sama rassi esindajad. Näojalti järgi on raske, eriti nagu asiaatide puhul, et nad on ju kõik näevad sellised. Aga sinu jaoks ikka ka näevad ühtemoodi? Ühtemoodi, aga kõik näevad hästi sellised noorukesed välja. Kui sa näiteks lähed õhtul peole, et siis vaatad, et kas ma ikka olen õigel peole. Keda alaealiste pidule. Just, aga väga hästi teeb vahet selle järgi näiteks mandriinlaste ja malaisia inimeste vahel, et kuidas on inglise keele oskusega. Et Malaisia endise Briti koloniina, siis kõigil on inglise keel väga hästi suus, kuigi nagu sellise oma väikse linkaga või oma aktsendiga, aga siiski. Ja mandri inimesed näljalt inglise keelt ei räägi. Sina seal kõneldes, kas sinu inglise keel ka muidu muutus? Et kas hakkasid ka sellist nagu natuke, ma teaks, pitching English on õigesti selle kohta öelda, aga nagu sellist nagu kohalikku inglise keelt saab kõnelema või? Eks mingit slängi tuleb ikka sisse, aga seda ma võin küll öelda, et kui sa oled sellises ingliskeelses riigis kord elanud ja tegelikult okei, nagu kõik õpime koolis ja ülikoolis on paljud asjad inglise keeles ja nii edasi. Aga kui sa ikkagi oled nagu ingliskeelses kultuuris töö ja elad seal, et siis nagu see inglise keel on ikka arenenud sul hüppeliselt. Nii häälduselt kui sõnavara poolest, et siit ikka minnes siis vahel ikka võtta kuskil välisriigis kogu kuuled, et mõni kaaslane räägib inglise keeles ja koheselt arvab, et see on ju Eestist. Kuidas sa aktsendi jätid? Muidugi, see on puine. Eks igaühel on nagu seda oma aktsenti. Aga nii, et siis sa läksid, sinna ma praegu õpitundi rohkem ei mäleta, aga ma mäletan raamatut, mida ma just lugesin ja mäletan küsimusi, mis mul tekkisid, et nii sa läksid, sinu esimene suur väljakutse oli ilutööstuses. Sa sattusid tööle või valisid, siin on teisigi eksootilisi hulle valikuid, mille hulgas sa siis valisid, et sa läksid Kuala Lumpurisse ja ilutööstusesse. Ja see eriti palju sellest ilutööstusest siin ei kõnelenud. Mina olen oma elus ka mõnda aega Aasias elanud ja ka näiteks Aasia lennujaamades alati ennast huvitav vaadata seda, millised need ilutooted on ja mis on see ilu ideaal, et see äkki oskad paari sõnaga juurde jutustada sellest, mis raamatus nii väga ei räägi, et mis seal täpselt toimus. Kindlasti üritati kõiki Malaisia naisi valgeks muuta, sest kui meie siin tahame olla päevitunud, siis nemad tahavad olla lumivalged. Ja mõtlesin, et ütlesidki ära, ma just tahtsin nagu sellest rääkima hakata, aga jaa, see on tõepoolest tõsi, et hiinlaste ja hindude puhul ma seda nii palju ei näinud, aga jaa, mostan, et on küll, et kuivõrd meil on ikkagi nagu juuksed päätud ja pikad hübrid seljas, siis nägu on ainult näha ja aeg-ajalt, kui kuidagi, sa näed kohe seda rätti, ehk siis nagu, et nagu see valgendamine on ikkagi oma töö teinud, valgendamiskreemid on igasugused seerumid, igasugused aga mis mõttes oma töö, et ongi hästi valged näod? Ja, nagu umbes nagu olekski niimid käivad tänaval ringi, et vaatad, et kuidagi selline nagu ebaloomulik või nagu, et see ei ole nagu see, et ongi see, et kui ma arvan, et siin meil kodumaal näeb ka, et kui on ikka selline kehv solaarium olnud, et siis on ikka selline oranž nägu, et seal on nagu vastupidi ja nagu kui sa nagu ainult tegeled näoga ja kuivõrd sa arvad, et mul mujal vaja on nagu kaetud, et siis aeg-ajalt sa ikkagi näed, et see sain on nagu ära liikunud ja siis vaatad, et see raip on selles, vaatad, et siis on selline täielik karneval ja kõik. Aga kas see teie ilutööstus, see teie firma tegeleski peamiselt valgendamisega või? Ei, absoluutselt mitte. Meil oli pigem nagu selline arenduskuurid ja kõik selline pool, et igasugused seerumid, mis teevad sellised 50 aastat nooremaks. Ja täitsa toimivad, hullud kallid, väga hea äri, tegelikult sellist just selline nagu seerumite pool ja seda on ju võrreldud ka narkoäriga, et nagu kuskil ei ole marginaalid nii suured kui julgustuses.
huvitav fakt oli ka see, et nendele naistele makstakse Naturas, et lisaks palgale nägidki nad seal kõik nii noored välja, sellepärast et said need kutsikuid ja totsikuid seal. ja mina ka. ja mina ka, ega no näed hea välja, aga muidugi väga valge ei näe. just, valgendamises nagu vaimumine väga väga ei olnud, aga see ongi see, et nagu võib-olla on igal ühel nagu oma nišš, et seal pigem nagu just selline nagu, et nagu püsib, et selline noor elu lõpuni. ja ma arvan, et see tuli natuke nagu ka sellest, et see boss või omanik oli selline Hiina mees, aga ta oli kuskil 50-ndates, et tema nagu tahtis hästi noor nagu elu lõpuni välja näha, et eks ta siis arvatavasti sellest sai natuke inspiratsiooni. see keskkond, kus sa seal töötasid, see kontor, sa mainid raamatus, et seal oli väga külm ja noh, igal pool oli külm. Kinos näiteks Hammaste plaagile vaatasid filmi ja siis läksid vist oma kontoriruumi pärast seal läbi rääkima, et kas saaks natuke soojemaks keerata, aga ei lubatud. Ja nüüd on mul küsimus, aga mitu kraadi see siis sinna pandud oli, kas sa seda mäletad või tead, et no mis asi see külm siis on, et ütleme Eestimaa talvel talus elades elab näiteks 14 kraadiga elas, aga ma loodan, et nad nii külmaks ikka ei keeranud vist. et õues oli samal ajal 30+, eks ju. ma arvan, et see oli ikkagi kontrast oli hull nagu, et sa lähed sellisest 30-kraadisest kuumast ja siis kontoris on kuskil 17 või 18. see tundub nagu, et ei ole midagi, aga kui sa ikkagi terve päev oled, et meile tehti ka siin ministeeriumites, tõmmati paarkraadi alla ja kõik oli koti operas. et nii on, et mul oli ka siis selline puhvaika oli seal ikka kaasas, et kontoris oli peale ja siis kui lõunale läksid, siis sai hingata. aga see on siis nagu luksuslikkuse näitaja, et vaadake, kui külmaks meie saame oma kontori teha, et me oleme tasemel nii-öelda. ma arvan, et see on rohkem selline araabia värk, et seal on isegi mõned tänavad on konditsioneeridega kaetud. et Malaiisias ma ei ütleks, et see oleks mingi luksus, aga mulle põhjendati seda sellega jah, et see on selline üldtunnustatud kriteerium, et ongi 17-18 on okei ja kõik on nagu, ma ei tea, hääletanud umbes ala selle poolt. et ju siis nii oli, aga noh, kõik käisid ikkagi midagi peale, et päris nagu inimeste võrra. aga haigeks ei jää selles ja mina isiklikult näiteks, kui ma lähen suvel New Yorki, siis ma kipun haigeks jääma just õhukonditsioneerida pärast. Vaat sa enne kui rääkisid sellest talumajas elamisest, et ma arvan, et see on umbes sama, et see ikkagi nagu harjub lõpuks ära. aga meil oli ka, et ikkagi nagu lõunal käisime väljas, aga tegelikult kui sa enamus ajast oled kontekstis, ma arvan, et kui oleks niimoodi palju sidrimist edasi-tagasi, et siis võib-olla oleks küll natuke ohtlik olnud, et sa tuled ikkagi ju täiesti külmkapist ja siis järsku oled suure päikese all. et see oli üks suur kontrast. Nii, mis on veel mul meeles samas Spikrist, on see koht siit raamatust, et oliks selline õuduskirjeldus, sa ei saa öösel magada ja ma ei saanud ikkagi aru, mis asi see siis oli lõpuks, et mingisugune naksumine, sisisemine madu siis või mis asi see oli või sa ei saanudki aru või? mina sain väga hästi aru ja raamatusin ka, et tegemist oli sisalikuga. jaa, ei mulle tundus, et äkki oli midagi hullavat. jaa, aga noh, Eestis me ei ole sellega harjunud, et kui on ikka kodu on, et siis on nagu, see ei ole kellegi teistel peale nende, kes. no kuule, Iired näiteks on mõnest kodus ja. noh jah, mina olen linnalaps, et meil Iire ei olnud. et selles mõttes oli jah, meil siis üks või noh, mul siis üks hetk toas ja just öösel sisalikest tegi häält. aga see ongi see, et tegelikult mina ka ei teadnud, et see on sisalik nagu pool ööd olin üleval ja vähkasin, et jumala eest nagu, et selline kurikuulutav heli ja sa ei tea, mis see on. aga siis sa mõtlesid ikkagi, et madu või? no ma ei teadnud, see võis ükskõik mida olla, ma mõtlesin, ma kujutan ette. ja siis noh, hommikuni see pidi vastu pidama, sest et see ei läinud ju korterikaaslasi üles vajama. ja see ongi kõige hullem,
et sa ei näe, et siis sa nagu mõtled, et no see ei saa võimalik olla, et ma kujutan ette, ja see oli suhteliselt mu esimene kuu ka Malaisiast, ma ei teadnud, et sisarikud jooksevad igal pool ringi ja teevad häält aeg-ajalt. Sest nii palju, kui ma neid päeval olin näinud, siis need olid hästi kartlikud, et nii kui sa neile peale sattusid, siis nad ikkagi upsasid minema kiiresti. Ja sul oli nagu erinevaid elukeskkondasid, see esimene koht oli sul vist isegi lausa maa lähedal kuskil või, et see ei olnud pilvelõhkujas. Ja, ta oli 3. korrusel. Jah, no praktiliselt maa peal. Arvestades, et hiljem tuli näiteks 50 korrusel siis majas elasid vist, et ütleme, et see sinu Malaisia kogemus eelkõige oli ikkagi suurlinna kogemus. Ma teadsin seda, ma mäletan, et kui me ka seda kirjastuses arutasime, et siit tuleb, noh, nagu ka tegelikult minu arust väga äge Kaare Vilt on selline grafiiti ja noh, ta ongi suurlinna kogemus, võib öelda. Et kui palju sa seda Malaisiat siis kogenud oled? No ma ütlen, et see on võib-olla 10%, seepärast, et ikkagi me enamus ajast ikkagi elasin linnas ja miks neid väljasõite sai ikkagi nagu 5 aasta jooksul tehtud risti-pikki ja Malaisia ikkagi läbi käidud ja raamatusin juttu ka nendest reisidest. Aga niimoodi maal elamise kogemust kui sellist mul jah, Malaisia võib-olla ei ole. Muide, ma mainin oma raamatut ka siin, ma ei tea, võib-olla sulle ka üllatus. See on minu Malaisia, kui ma leidsin spikri juures. Meil on sinuga sarnasust, ka mina olen Malaisiasse tööle läinud, nagu sinagi. Ja sellest räägib siis Kas süda on ümmargune teine osa ja see on võib-olla siin keegi mäletada, et oli telesääri Robinson, mis toimus üksikul saarel, nii-öelda üksikul saarel tegelikult oli see produktsioonisaate saarestik ja see on Malaisia lõunaosas, niimoodi meie lendasid Singapuri. Et ma olin siis rahvusvahelise Skandinaavia telekompanii tööviisaga ja kõik nagu uhke ja päris. Aga mina ei ole kunagi Kuala Lumpuris käinud. Et mina sain seda kõike sellist head toitu ja kõike seda Helsingi linnake, Pulau Pesaari saareke ja siis veel mõned nii-öelda üksikud saarekesed. Et jah, aga siit võib seda lugeda sellist minu raamatust. Aga mõtlen, et jah, täpselt. Ma just mõtlesin, et sa tõid selle kaasa, et mis teevad seda ka, aga näeb väga lahe. Jah, esimene, minu Malaisia ja sinu Malaisia ja tegelikult nagu kattuvust on suhteliselt vähe. Ma arvan seda, et kattuvus on näiteks selle koha peal, et väga hea söök. Et nad tõesti väga hea söök. Ja seal meie produktsioonisaarel ka, no, samal ajal kõrvalsaarel nälgisid Robinsonid ja meil oli seal kogu aeg nagu niivõrd tohutult palju head toitu. Ja ma saan aru, et tegelikult sinu jaoks ka üks Malaisia plusse on toit. Ja, Malaisiat kutsutakse 1000 toidumaaks, et seal tõesti igav ei hakka gurmaanidel ja kulinaarsete kogemust otsijatel. Ja mulle see hästi sobib, tõepoolest, et seal isegi riisi või nuudleid seal võib tegelikult saada ikkagi 107 erinevas kastmes selles mõttes. No, näed, spikri pealt oli veel üks asi, mis võib seostada ka toiduga. See on see, minul jäi see maitsmata, sest ma ei suutnud seda lõhna kannatada, et ma ei ole nagu nii suurt süüdi ka. See on siis... tuurieni proovima. Jaa, no kas teil on siin keegi proovinud tuurienit? Jah, no üks on jah, tublid, aga see hais oli tõesti väga õudne, et ma ei saa aru, mis looduse lemp see on, et miski, mis nii kohutavalt haiseb, võib hea maitsta. Aga kuidas sul oli, mis esimene kord pidid ka kuidagi sellisest looduslikust barjäärist kuidagi üle hüppama või? Räägi, kuidas esimest korda tuurienit said siis? Tuurien on siis tegelikult selline puuviljade kuningas, et siin vahepeal jookseb võib-olla hüppide pealt ka läbi. Ja ta on hästi suur, selline isegi arbuusist võib suurem olla, ja ta on hästi kallis. Ta on nii hinnatud, et kõik tahavad teda süüa. Ja korraldatakse isegi tuurieni bufeesid, ehk siis, et selline, et sa lähed ja proovid
erinevaid sorte. ja kõik see haiseb seal samal ajal. kõik see haiseb seal samal ajal, aga vaata, kui sa oled ise selle haisu sees või selle nagu leha sees, et siis tegelikult sa unustad selle ära. ja ka selles mõttes oli hästi huvitav, et mind esimest korda tahetigi sinna tuuri bufeesse kutsuda. ja see oli selline korralik kolmekohaline summa. mina sellise esialgu suhteliselt kesise palgaga inimene seal nagu ütlesin, et ei, ma ei tea, et mina küll nagu investeeri sellesse, kuivõrd ma ei tea isegi, mis ta on. ma ei ole seda isegi proovinud ja nüüd lähme kohe bufeesse. ja minu jaoks tuli see üllatus jah, et neid on tegelikult seal üks, ma ei tea, 10 sordi erinevaid. ja mõned on hinnatumad, erineva tekstuuriga, erineva sellise maitse intensiivsusega. aga teatud sellega harjub ära, et see umbes, ma ei tea, mis meil Eestis on selline nagu, millega on vaja natuke harjuda, võib-olla verikorsta, et kui keegi tuleb välja verist. kuidas? hapukapsas. hapukapsas näiteks jah, et. ja võib-olla need suitsukalad näiteks, voblad ja isegi heeringas. jah, kui näiteks hapupiim või keefir, nagu et mõnigi välismaal on külas käinud ja mina keelsutud, mis te siin ikka sööte, see on ikka imelik kraam. aga tead, sellega harjub ära ja see on täitsa selline asi, et see on umbes, ma võiks võrdluse tuua näiteks tšilli või sellise nagu pikkase toidu söömisega. et näiteks mul ema ei söönud absoluutselt, me kõik oleme soola ja pipra peal kasvanud, et ei söönud absoluutselt rutsikat toitu, mina ka enam Malaisiasse minekut, mul ei olnud küll mingit isu talle järgi. ja siis ma viisin ema ka Malaisiasse ja ta tuli tagasi ja siiamaani tänaseni ta nagu ihkab seda sellist vürtsikat. seda on isegi uuritud, et tegelikult see sõltuvusmehhanismid, et need midagi ikkagi maitsenasakastes muutub, et sul nii nagu on olemas suhkrusõltuvus, et tegelikult on võimalik tšillisõltuvus samamoodi. ja ma just mäletan, et tšilli kohta oli see uuring tehtud, et see on ikkagi jah, et saadibki. tuuriga samamoodi, et algus on nagu siuke nagu imelik või mõtled, mis te siin näete, mis see nagu on. minul ei olnud tema suhtes mingit sellist eelarvamust või sellist vastikust, et ma olen polete avatud inimene olnud ja nagu, et ma olin kohe valmis proovima, aga mul ei olnud ka nagu mingit erilist muljet, et nagu issand kui hea. aga kui sa seda sööd, siis sul kuidagi ninas muutub midagi, et enam ei ole paha isegi. jah, sellepärast, et sa oled tavaliselt ongi see, et nagu, et sa oled selles, sa tänaval sööd seda tavaliselt, ehk siis nagu kuskil poes aeg-ajalt müüakse, aga siis on ka mingi lihtne kihelise kile all, et tema lihtsalt nagu liiga palju nagu kliente ei häiriks, aga sa tavaliselt sööd tänaval, ehk siis nagu juba sealt oled sa vabas õhus ja kogu see leht natuke hajub ja siis sa oled selle asja sees ja tegelikult sa pigem nagu naudid rohkem nagu seda maitseelamust kui seda buketti seal juures. no ma loodan, et keegi selle peale hakkabki proovima, jah. kusjuures naljakas on ju see, et uurimist tehakse tänapäeval kõike, jäätist, komme, alkoholi, kõike, mida sa võid ette kujutada. kas lõhn on alles kommidel ja jäätisel? lõhn ei ole, aga maitse on kõik. no siis juba on rohkem proovijaid, ma arvan. aga nii, aga ei tea, kas keegi meist soovib ka Malaisiasse minna, mina olen käinud 2 korda, mõlemal korral ma tegelikult käisingi niimoodi, et Singapuri, et üks kord oli see pikk tööreis ja teine kord oli siis aastaid hiljem samamoodi Singapuri ja siis Singapurisse bussiga üle piiri. ma küsin sult seda, kõigepealt ma küsin sult seda, et kuhu sa soovitad? et ikka Kuala Lumpuri soovitad sina ilmselt või oled sa ka seda Singapuri kaudset lähenemist proovinud? ehk siis, et kuhu ma soovitan Malaisias minna? jaa, need on siin Musta reede hinnapakkumised just ja äkki keegi tõesti Aarupsaarist ja me oleme tegelikult sisenemas sellesse külma pimedasse perioodi. kuhu, kust kaudu ja? kust kaudu kõige kavalam on reisida, kui on täielik selline et ei taha üldse nagu palju raha kulutada, siis mina olen avastanud, et Kreeka ja mis seal Kreekas on siis? Kreekas? jah, Ateena ja Singapuri vahel näiteks vahel saab reisida 200 euroga.
edasi-tagasi, et kui on selline väga soodukas mõte, et siis sealt saab võib-olla kõige soodsamad. Aga näiteks mina olen tavaliselt lennanud Amsterdami kaasa, et Amsterdami ja sealt otse siis Kuala Lumpurisse, Kuala Lumpur, praktiliselt kõik lennud, mis Malaisia maanduvad on Kuala Lumpurist. Ja Kuala Lumpur on üks suuremaid selliseid lennujaamu seal piirkonnas ka, ehk siis nagu, et tavaliselt maandutakse kas Singapuris või Kuala Lumpuris. Ükskõik kuhu sa siis edasi lähed, näiteks või isegi kui sa lähed Palile või ükskõik kuhu. Ja ma tahtsin küsida ka nende Malaisia saarekeste kohta, et ilmselt on võimalik kombineerida niimoodi, et Kuala Lumpurist saab kohaliku lennuga kuskile mõne saare peale. Mina tean, et saab kindlasti saab Langkaawile. Jaa, Langkaawi on hästi tuntud ja see on suurim saar, suurim selline turistisaar. Ja minu teada peaks Borneole ka saama lennuga, aga selline ida poole siis, et Malaisia on selline nagu 2 osa, eks, et enamus elu toimub lääne poole, aga tegelikult on ka idapoolne. Ja et siis nagu iga poole lennatakse tavaliselt, et see on ikkagi nagu natukene suur ettevõte nagu mööda minna. Ja siis üks võimalus siis see, mis ma ütlesin, et saab lennata Singapuri ja sealt lihtsalt konkreetselt liinibussiga üle riigi piirid ja seal on palju saari ilmselt. Ja ei pea olema kõige kuulsamad saared, need ongi mõnest ägedamad, mis on sellised vähem kuulsad. Mulle meeldivad väiksemad ja ma ise ka soovitan seda Singapuri Malaisia bussi, et see on super odav, minu arust mingi 10-15 euri ja 5 tundi super luks buss ja oled täpselt kesklinnast kesklinna, et paremat varianti polegi. Sest kui sa isegi lendad, siis mõtled küll, et saad nagu tunnise lennuga, sa pead seal kõik need turvakontrollid läbi tegema, siis kui sa Malaisiasse lähed või Kuala Lumpurisse jõuad, sa pead vähemalt tund-kaks varuma, et sa linna jõuaks lennujaamast, et see ei ole nagu meil siin, et kuskil linnas. Ja edasi ma küsin seda, et millal on hea aeg Malaisiasse minna? Et võtta mõnes mõttes, et on siin see Eesti, et siis kui Eestis on külm ja paha, aga samas on jällegi, seal on need igasugused festivalid, et on see, nendest võib natuke rääkida, et on see uusaasta, siis on Diwali ja kooli, et millal need on täpsemalt siis? Need kõik sellised natuke liikuvad pühad, aga tavaliselt see Diwali on umbes oktoobri-novembri paiku. See on siis selline hindude värvilised pühad, et näeb palju tantsu ja muud tralli. Kas see on siis just selle Little India linnaosas või see on kogu Kuala Lumpuris toimub? Ta on ikkagi kogu Kuala Lumpuris, aga loomulikult Little Indias või selles väikses Indias, mis on see India linnaosad, seal ikkagi toimub kõik oma teist, aga kui on sellised hoolifestivalid näiteks, mis on sellised värvipulbri loopimised ja suured muusika ja festivalid ja siis need on ikkagi kuskil seal linna ääres. Ja see värvipulbri loopimine, seal oli sul jah neid sitte ja siin oli ka näha, see on muidugi ka natuke traumeeriv, kui aus olla. See võib käest ära minna nagu päriselt, kui see ikkagi värviga loobitakse. Sulle meeldis? Sinna tuleb minna lihtsalt vahetusriietega, et sa tead, et need riited, mis sa selga paned, et nendest enam asja pärast ei saa. Et siis sul on, aga samas nagu, kui sa oled nii-öelda selle oma peo lõpetanud ja teised panevad edasi, siis sa saad nagu öelda, et teksti ette, et nii, et mina olen lõpetanud ja siis keegi seda meil oogi. Et selles mõttes on kõik aus, aga näiteks ka jah, Malaisia või see Hiina uus aasta näiteks on siin kuskil jaanuari lõpus veebruaris, et ta liigub ka vastavalt siis aastatele. Ja siis on ka praktiliselt, see on kõik püha, mida peetakse ikka täiega ja kuivõrd enamus ärisid on juhitud hiinlaste poolt või hiinlaste omanikud, siis on ikkagi nagu päris palju asju kinni, kaasa arvatud näiteks restoran. Hiinlased muidu teevad 24/7 tööd, aga siis nemad puhkavad. Ja siis on muidugi ka moslemite selline Ramadan, eks, et mis on selline
vaikne kuu ja see võib küll nagu, mina olen näinud, et teda tähistatakse aprillis, ma olen näinud, teda tähistatakse augustis, et see võib nagu aasta-aastalt väga palju muutuda. Aga Ramadani ajal soovitad minna või soovitad just pigem mitte minna? Muidugi soovitan, siis on palju rahulikum. Kõik moslemid istuvad päeval toas ja õhtul on hästi suur pidu, et kõik nagu Allah ei vaata, öösel ju Allah magab. No päikeselaeg veel hakkab söömine. Just, et Allahki öösel magab, et siis keegi, siis Jumal ei vaata ja siis tulevad kõige suuremad bufeelauad välja ja siis on ikka sellest nagu söögiorgi, et on ikka päris korralikult, et see on loomulik vaatepilt ja samas siis nagu päeval on sul palju lihtsam liikuda, sellepärast et sul on põhimõtteliselt ju pool rahvast on kodus või kuskil varjus, et siis noh, kui kõige paremat aega soovitada, siis hea tulekski Ramadani ajal. Üks huvitav nüanss, ma ei olnud enne selle peale mõelnudki, aga praegu midagi, mis sa ütlesid. Kas võib öelda nii, et Malaisia juhtiv klass, nagu kõrgklass on hiinlased? Nii ja naa, et jah, kui sa mõtled nagu ärieliiti, siis jah, on enamus on hiinlased, aga samas kogu valitsus on moslemite käes. Ja siis hindude hulgas on nagu selline hästi suur nagu vastandlikkus, et on hästi vaesed ja hästi rikkad. Ja ma vaatan, minul hakkavad, ei ole ikka üks huvitav küsimus veel, mida ebauskude kohta. Sa mainisid seda 4 hirmu, mul tuli meelde, et sellega on tõesti et number 4 vorrust ei ole olemas ja kõik selline. Isegi ma kuulsin seda, et 4. sündiv laps on nagu alati kahtlane laps ja et see tulevad vist sellest, et mandariini keeles surm ja 4 on hästi sarnased kõlavad. Aga mis ebauske sa veel tead? Et on seal veel miskit sellist, ma ei tea, astroloogilist või mis iganes nagu sellist igapäevast ebausku? Ma ei tea, kas ebausku, aga võib-olla selliseid stereotüüpe. Et alati kui, ja noh, see on umbes nagu naabrite vahel, eks, et nagu meil ju ka eestlased, soomlased ja lätlased, eestlased võivad alati mingit nalju ja selliseid stereotüüpe. Aga noh, näiteks hiinlased, kui neil valida on, siis nad moslemeid ei võta, sest nad teavad, et moslemitel on kogu aeg see palvevärk, et nad peavad kuidagi ära käima ja ära nihverdama ja siis on ka see, et tuleb seal teatud kohendusi teha, et mis sööke tohib külmkapis olla ja nii edasi, et siis ja siis alati arvavad, et ma ei tea, kuidas seal tõepärke all on, aga noh, mõnes teenindusasutuses tõesti on näha, et nagu, et nad võtavad kuidagi hästi vabalt või nagu, et nad on see väike stigma juures, et on ikkagi nagu laisad või sellised, ega nad ei viitsi ja et selles mõttes ongi paremad sellised valitsusasutuste tööd, kus on natuke rahulikumalt võtta ja tegelikult sellest nagu, et kui palju sa täna ära teed, sul see teenistus ei sõltu. Hindude puhul on muidugi see, et ka neid ei taheta väga tööle võtta, sellepärast et neil on alati suured perekonnad, tõesti suured, sa näed kas või pulmadest ja matustest, et sajad ja sajad inimesed tulevad kokku ja kogu aeg keegi sureb ära. Ehk siis küll on vanaisa, küll on onu, küll on lellepoeg, et kogu aeg on tööl puudumine, sellepärast et ei ole inimesel ongi vähe nagu minna ja nagu need asjad ära teha, aga kui see nagu on, ma ei tea, üle nädala, et selline asi juhtub, et siis ütleme, et tõenäosus on suurem, et juhtub, aga kas nüüd üle nädala juhtub, et seal on nagu sellist juttu ka. Aga samas on ka hindud kõige paremad advokaadid ja kõik sellised nagu kõvemad advokaadid on hindud, sellepärast et nad ikkagi räägivad kõik surnuks. Aga mis valgete inimeste kohta selline kuvand võiks olla? No valge mees on ju kõndirahakott, ja. Kohe tuleb meelde, kirjutamisel on minu Aasia saared, ühine Markus Kala. Ja siis tema ikka jutustab neid oma lugusid sellest, kui väsinud ta on sellest, aga ikka ta läheb sinna tagasi ja kõnnib seal ringi nagu rahakott.
jah, aga sellel on ka mingid omad plussid, et näiteks mitte sellele, et sulle peab kõige raha võtta, aga näiteks sellel valgel nahal sa ikkagi nagu kohe siin näiteks ärivaldkonnas sind ikkagi võetakse palju kiiremini jutule. Ehk siis nagu teatakse, et eurooplased ja ameeriklased on ikkagi nagu asjalikud ja tahavad asjad ära teha ja kui on mingist asjalikku juttu rääkida, et siis ikkagi nagu võetakse sind ikkagi palju kiiremini jutule. Loomulikult aitab, kui sa kedagi tead ja keegi soovitab sind ja nii edasi, aga nagu sul seal ka üks juhtum oli, et juba lihtsalt iseenesest see, et sina oled Euroopast, tema on Euroopast, et küllap ta võtab su tööle, kui sa ise seda tahad, et äkki nagu tekib see ühine keel lihtsalt. Jah, sa oled ikkagi võõras riigis ja nagu võõrastame võõrast ja kohe nagu oma. Eks ta huvitav on see, et kogu aeg ma kõnelen sinuga, et mulle tulevad paralleelid teistest minu sarja raamatutest. Et võin nagu öelda, et nagu päris alguses kohe, kui sa rääkisid sellest, et elu oli soe ja valmis ja aga kraapis midagi. No tegelikult seda on paljudes raamatutes, aga mul tuli millegipärast minu Saksamaa meelde, kuidas seal üks perekond võttis siis oma karavanauto ja läks laia ilma rännama. Või siis, kui sa rääkisid sellest, et sa oled kliimapagulane, aga sul on millegipärast vajadus tulla Eestisse talvel. Siis mul tuli kohe meelde minu Tenerife lõpuosa ja nüüd tuli uuesti Tenerife meelde. Et tegelikult sealne autor, kuidas ta ennast seal kehtestas, et ikkagi seda äri seal teha, milles võõras riigis, kus sa oled justkui võrdne võrdsete seas, aga tegelikult on alati raske, kui sul ei ole veel neid igasuguseid sidemeid nii-öelda. Jaa, aga ma arvan, et see ongi normaalne, et nagu üks asi meil on kõigil minu autoritel just Eesti tausta, ja ehk siis nagu selline sama kultuuriruum ja mingid asjad nagu võõras kultuuris nagu tunduvadki meile sarnaselt imelikud või nagu kuidagi märgime need ära. Naljakas oli ka see, et väike Eesti, et eile oli minu Tenerife autor oli seal minu Eesti asjandused. Oli või? Ja vaat, et tahab olla kunagine kliimapagulane, nüüd tahab olla külmas Eesti talves, et see on ikka midagi väga erilist. Iga asi omal ajal, et näiteks, ma ei ütle nagu IRL-eks, aga kui ma ikka tulen ja selle kuu ära olen seda talve tavaliselt, et siis nagu mul ikkagi aastaks aitab, et inimeste kuute kuud ei kujuta ette. No harjub ära või hakata meeldima, nagu on maale elama kolimise kampaania. Eestisse elama kolimise kohta kehtib ilmselt ka. Aga mida sa praegu teed seal Keenias, et seal kuskil oli kas oli IT-ettevõte või on ikka seesama IT-ettevõte, mida see tähendab siis, kui seda saab kuidagi lihtsalt seletada või? Ma olen jah tavaliselt tehnoloogiaettevõtetega seotud ja praegu on Ida-Aafrikas Keenias siis on mõjutusplatvorm, ehk siis nagu ma aitan inimestel, kes teevad kaugtööd Aafrikat avastada. Ehk siis, et meil on praegu vist üle 100 erineva korteri villa üle Keenia laiali ja mõte on siis see, et sa ei pea nagu Aafrikasse tuleku pärast muretsema ühegi infra asja pärast. Ehk siis kogu taristu on nagu paigas, et sa saad nagu tulla, arvuti sisse lülitada ja teada, et kõigis meie platvormi majutustes on kõik toimib. Ja samas me oleme veel valinud just nagu sellised, kus me ise tahaksime elada ja paljud oleme ka ise elanud. Kas eestlastel on sooduskood ka? Tekitud. No, aga siis vaatame siis, kuhu me tuleme Malaisiasse või Aafrikasse. No minul tegelikult on need küsimused, on kõik läbi küsitud, kõik see, mis mul oli hinge peal. Kas on küsimusi, et ma võin tulla mikrofoniga, kui keegi publikust tahab midagi sealt teada saada? Mul üks kiire küsimus, kas see sisalik on Kekko või? Küsimus on, et kas sisalik on Kekko? Jaa, sul on õigus, et siin just rääkisin paar päeva tagasi ka ühe inimesega ja tal oli täpselt sama märkus ja väga õige.
aga see eesti keeles kuidagi ei kõla nagu. vaat mina ei tea, ei ole nii haritud zooloogias, et aga see on mingi erinevus olema. äkki sisalik on eestikeelne sõna, aga võib-olla ikkagi on erinevus. ei, eesti keeles on Keiko ka, aga ma isegi vaatasin Eestist järgi, aga jah, ta kuidagi ei kõla suurpäraselt. tead, me uurime selle välja ja ega jah, homme uurime, et mis asi on sisaliku ja Keiko vahe. ja on veel küsimusi, nii. mind lihtsalt huvitas see, et kui palju sul või noh, näiteks alguses või kui palju sa nagu võrdlesid või üldse nagu see, et oo, et Eestis on nii või kuivõrd see näiteks ajas ka muutus või mis hetkel nagu näiteks Eesti tuli meelde või see jah, midagi sellest vallast ütleme? aitäh, Miina. Eks ikka tuleb Eesti meelde siis, kui on kuidagi miski nagu viltu, et midagi ei toimi, midagi lobiseb. nagu koduigatsus siis? ei, pigem, nojah, selles mõttes ka koduigatsusega nagu sa hakkad igatsema kuidagi, et nagu, et meil on siin kõik nii hästi, kõik nii lihtne ja loogiline. et mul on siin üks esimesi peatüki raamatus ka, kus ma kirjeldan seda esimest päeva, mis oli selline õuduste öösel kuskil passi järjekorras, et see oli ikka, noh, võttis ikka kohe värvi lahti, et aga samas nagu sa saad sellest kuidagi üle või nagu see, nagu noh, kui sa jääd seal nagu sellesse kinni, et siis sa ikka võiks väga pikalt seal ei ole ka. et ma arvan, et ükskõik kuhu sa lähed, isegi ma ei tea, Soome või kuskil mujal elama, et sa nagu ikka vaatad, et midagi on ikka nagu ei ole ikka päris see. aga jälle, sul tuleb nagu nii palju uut ja huvitavat ja sellist nagu positiivset peale, et sa unustad kuidagi ära või lähed sellest üle. jah, eks sa praeguseks ajaks oledki ilusalt kosmopoliit ja on veel küsimusi meie rahvusvahelisele mehele? mulle tundub, et meil on nii vähe inimesi, et me võime igal ühel ühe küsimuse anda. no siit ja järgmine. üks on olemas, nii et no ma ütlen ikkagi siit, et mul on see küsimus, et kui indialastega on see, et mul üks tuttavalisel käis juba see, Indias võib põhimõtteliselt usaldada sikhi, et teistega võib igasuguseid jamasid olla, et see auto ikkagi parandata ära ja nii edasi, aga sikhid pidi olema. kas Malaisias on nüüd see kogukond kuidagi noh, et indialased, kõiksugused indialasi on Malaisias? panen selle ka mikrofoni, et oleks pärast kuulda salvestusest, et kas šikke saab rohkem usaldada nagu, et India rahvastest või? ma olen ka seda kuulnud, aga mul ei ole enda kogemus, sellepärast et mul nendega nagu sellist otsest kokkupuudet ei olnud. kas seal üldse elab palju šikke ka või? noh, see on ka nii ja naa, eks. need on siis need turbanitega ja tavaliselt pärast ka pikka kasvu. jah, et turbanit näeb küll, aga seda ma tean ka, et India on väga kirju ja Malaisias on kas 3-4 erinevat sellist nagu indialaste kontsentratsiooni või sellist, ma ei teagi, kuidas neid siis kutsuda, või gruppi. et sikid on kindlasti ühed neist. mul on ka üks väga hea sikist sõber, kellega me kohtusime Austraalias, kui ta pärit Malaisiast. ja ta käis mul siin hiljuti külas ja noh, tema on küll väga selline konkreetne ja sellise suure joonega. et ma usun, et selles võib täitsa tõele olla. ma tean seda, et Indias on sõjaväelaste karjäär hästi palju šikkide käes. et ei teagi, miks, ma küsisin, miks, et siis mul pööritati silme, et ei saadud aru. et no tegelikult nendes riikides on väga palju seda, et no väga paljudes erinevates riikides on seda, et noh, New Yorgis kullassepad on juudi päritolu ja see lihtsalt on nii, sest see on alati niimoodi olnud ja isadelt poegadele ja sellega seoses mul tuli veel ka meelde üks selline naljakas fakt, mille ma õppisin selgeks ja ma ei suutnud esialgu uskuda ja käisin nagu päris kohas nagu vaatamas, et kas tõesti on nii, et kogu rahavahetus, selline valuutavahetus on absoluutselt indialaste monopol. mitte ükski moslem ega hiinlane ei tee seda, et see on täiesti indialaste maffia. kas on veel küsimusi või hakkame autogrammistama ja? mina küsin ühe
aga kuidas siis raamatu kirjutamine? Raamatu kirjutamine. Kuidas oli kirjutada? Kuidas oli kirjutada raamatut? Jah, see on tõesti sulle järjekordne uude kohta hüppamine ju, et seda sa ei olnud enne teinud. Ja kusjuures ma lükkasin ju seda mõned head aastad edasi, et just mõtlesin, et see on üks hirmus töö ja vaev. Tead, see on täitsa tavaline asi, et minu sarja raamatuid, väga paljudel on see esimene raamat ja sa kunagi ei tea, millal inimesed valmis saab, et kas see on inimene, kes teebki kohe kiiresti ära või hakkab see edasi lükkamine pikalt, et see on täitsa normaalne. No mina nagu ennem jah sõna ei öelnud, kui ma teadsin, et mul on selleks aega. Ja eelmine aasta siis ma võtsin kätte ja kirjutamisprotsess niimoodi, seal oli ka vahega mitmekuiseid vahesid ja nii edasi, aga kirjutamisprotsess nagu kestis kuskil aasta. Ehk siis ma saaks seda võrrelda kuskil siukse nagu lõputööga, et sa hakkad nagu peale, ülikooli lõputööga, eks. Et sa hakkad peale kuskilt, siis vahepeal pead natuke pausi ja siis kui hoog tuleb jälle peale, et siis paned jälle mitu peatükki kokku. Et selles mõttes ma täitsa nautisin seda ja sellest seda ma võin ka öelda tulevastele kirjutajatele, et kui sul on juba sisukord paigas, siis on ikka väga suur töö nagu tehtud, sellepärast et sa oled juba kogu selle skeleti läbi mõeldud, et mida sa seal kirjutama hakkad. Ja siis lihtsalt see sisukord ära täita oma kirjutistega, et see on väga suur asi. Samamoodi nagu lõputöös. Elu ülikooli kursuse tööl. Võib-olla tuleb mõni uus kursusel kunagi veel. Sest elu jätkub ja sul on neid rahvusvahelisi peatükke päris palju. Aga ma arvan, sellega siis lõpetame praegu siin selle avaliku poole, kõik, kes soovivad, saavad autogrammi ja ma mõtlen, et siin leiab siis Facebookis Kristo Travels, et kui keegi soovib tulla siin. Kristo Paljustina leiab ja ma muutsin ta ära ikkagi. Et sealt saab siis seda igasugust Aafrikat ja Malaisiat ja nõu. Ma olen suhteliselt selline konservatiivne, et ega ma väga palju inimesi vastu ei võta, aga minu Malaisial näiteks saab Malaisiat jälgida Instagramis ja kui te mind Instagramis üles leiate, et siis kirjutage, et te olete reisihuviline ja siis ma võtan sõbrakutse vastu ka. Aitäh sulle! Aitäh kõigile, kes kohale tulid ja ma tahaks erilise tänu ja sellise nagu väljahüüde teha Ragnisele, kes just kihutas Tallinnast kohale. Et eile magas maha, aga täna jõudis siia. Kena.